Hi, nyob zoo os, hnub no kuv los qhia nej ua cov barbecue pork bomb no na. Qhov recipe no nws ua tau lub qhov cij nws zoo muag muag xws li nej pom ntawm no, thiab thaum nej noj lawm nws yuav qab heev thiab na. Kuv ntseeg tau tias yog nej coj mus sim ua lawm ua tau nej yuav nyiam noj heev thiab. Kuv yeej paub tias peb cov niam tsev txhua tus nyias yeej txawj txawj ua nyias lawm tab sis mas nyias kuj ho yuav ua txawv nyias me me thiab yom. Yog li no nej ho coj qhov no mus sim ua seb nej puas nyiam na, ok. Yog li no peb sawv daws sib cog siab npaj siab saib mus na. Ok, ces ntawm no kuv yuav qhia nej ua cov keeb na, yuav tau ua cov keeb coj los tov rau cov hmoov peeb ne, yuav ua cov bread no na. No nws yog cov hmoov peeb thiab cov milk yuav muab coj los mus sib tov coj los mus ua cov keeb os. Ok, ces thib no ces muab cov hmoov peeb coj mus laub mix nrog rau cov milk. Ces thaum nej muab laub tau lawm nej nco ntsoov muab do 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 li no kom nws sib mix kom tag ua ke ua ntej yuav coj pais nyoj na, ok. Ces thaum nej muab nyoj no na nej nco ntsoov muab nej lub qhov cub tso rau medium heat, ok, txhob tso siab siab, yog nej tso siab siab ces nws yuav ua rau cov no kub hnyiab sai sai ces nws tsis zoo thiab. Ces nej tsum muab do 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 txog thaum uas nws khov tsis tsawv li ntawm no na, ok. Ces thaum nws pib khov li no lawm ces txhais tau hais tias thaum zoo li no na yom, txhais tau tias nws zoo lawm ces nej muab rau lub tais no cia kom nws txias na. Ntawm no yog qhov recipe kuv qhia hais tias yuav tov li cas rau cov qhaub cij cov bread no na. Ok, ntawm no yog cov khoom kuv siv los ua kuv cov barbecue pork bomb, ok. Cov qe ncuav qhwv nqaij npuas no lus Hmoob ces hais li ntawd na, tsis paub tias puas yog tab sis mas raws li kuv xav mas yog li ntawd. Cov khoom kuv siv ces tag nrho ces muaj tsawg tsawg yam li no xwb na. Ok, thib no ces peb yuav muab cov hmoov peeb thiab cov yeast thiab cov sugar coj los mus sib tov ua ke na, ok. Ces thaum nej muab sib tov tag lawm ces nej muab do kom nws sib ntxaus kom nws mix together tag. Ces nej mam li muab cov khoom ua kua xws li cov qe thiab cov milk tej no los laub rau na. Ces kuv yuav tsoo ob lub qe rau hauv. Ho ob lub ces kuv siv cov nkaub qe nkaus xwb na, ok. Nej nco ntsoov li ntawd na, ob lub ua ntej ces nej siv tag nrho lub qe, ob lub lawv qab ces nej siv ob lub nkaub xwb. Ces peb tsis siv, muab rau rau tag nrho ces yog plaub lub tab sis ob lub ces yog nkaub qe xwb na. Ces thib no ces nej muab coj mus do li no na. Thaum nej muab do li no lawm ces nej tos li ib pliag ces nej muab cov pog tas peb muab nyoj ua cov keeb no coj los mus laub rau hauv, nco ntsoov muab cov no coj los mus laub rau hauv na. Ces nej mam muab nta lub machine rau qhov low maj mam ua no ib pliag na. Ces nej muab do no ib pliag li me ntsis ces nej mam los muab cov butter coj los mus laub rau ces maj mam laub maj mam laub cov butter li no rau xwb. Ces nej cia lub machine no nws muab do nws mus li thaj tsam li ib pliag li ob peb nas this xwb ces nej muab nta rau qhov peb mus rau plaub no kom ceev zog no yom. Ces nej cia nws do li 20 nas this na, kom nws zoo zoo li no nej mam muab thau tawm na. Ok, ces thib no nws zoo lawm ces kuv yuav muab thau tawm coj mus tso rau ntawm lub phaj na. Ces thaum kuv muab thau li no ces kuv yuav tsum muab nws zuaj na yom, muab nws zuaj mus zuaj los li no, kom zuaj kom txaus txaus ces koj mam li muab pub ua ib lub li no yuav npaj coj mus cia lub phaj. Tab sis ua ntej koj muab cia thaum koj muab zuaj no na, thaum koj ua tau na koj muab ntiv tes mus nyias li no, es yog hais tias nws thaum nej muab nyias kiag es nws maj mam maj mam rov qab su tuaj li no na yom, ces txhais tau tias cov hmoov peeb ntawd nws zoo lawm na, ok. Ces thaum nws zoo li no lawm na ces nej muab lub tais ib lub phiab no, nej muab ib qho roj pleev ua lub phiab no ua ntej ces nej mam muab cov bread no coj mus tso rau hauv ces nej muab npog li 2 xuab moos cia na es kom nws su txaus txaus. Ces thib no peb yuav los mus ua rau cov nqaij nyob rau hauv lub bread, kuv cov nqaij peb muab ntim rau hauv lub bread na, ok. No yog tag nrho cov khoom uas kuv siv coj los tso rau cov nqaij na, kuv siv npaum no xwb. Ces daim no yog daim kuv muab coj los las cov nqaij ci na. Ces kuv siv nqaij yog 556 gram, cov nqaij npuas ci na. Ho kuv siv ib lub onion nrog rau ib sab li no. Tab sis yog nej nyiam ntau los nej kuj tso ntau tsis ua li cas, es nej muab hlais kom mos mos li kuv hlais no na. Ho cov nqaij los nej muab suam kom mos mos ib yam nkaus thiab. Muab suam li nej suam tau tab sis txhob ua mos mos heev thiab yom, ua kom nws tab tom zoo zoo noj kom raug raug hniav xwb na. Ces thaum nej suam tau lawm ces nws yuav zoo li ntawm no na, ok. Tiam sis qhov nqaij kuv ua ntawd nws ib nyuag ntau zog na yom, thaum kuv kauv tag nws tseem seem na, ces yog nej ua tsawg zog los yeej tsis ua cas na. Ces thib no kuv yuav muab cov sauce thiab cov sugar thiab cov brown sugar coj los mix ua ke kom nws sib ntxaus kom tag os. Ces kuv yuav muab do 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 li no kom txog thaum nws yaj sib ntxaus ua ke na. Ces nej ho muab cov dej coj mus laub yug rau cov cornstarch no, ces nej muab do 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 kom nws sib ntxaus kom tag, kom nws mix kom tag ib pliag yuav muab coj mus yug rau cov nqaij os. Ces thib no ces nej muab roj tso rau lub yias npaum li, tso li nej nyiam xwb. Ces thaum nws kub kub lawm ces nej mam muab cov dos no coj los pov rau hauv. Ces ib pliag siav ces mam muab cov nqaij coj mus laub rau na. Ces muab cov kua dub puag ta peb do no laub rau thiab. Ces ho muab cov kua cornstarch es nyeem nyeem no laub rau thiab na, es kom nws thiaj muaj qhov nyeem nyeem os. Ces tso ib qho hwj txob rau thiab. Ces kib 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 ib pliag kom nws siav ces nej mam li muab do mus rau lub tais os. Ces thaum nws siav lawm ces nws zoo li no na, ces nej muab coj mus tso taub yees kom nws txias na. Ces thib no ces kuv cov hmoov peeb puag ta kuv puab no nws su su txaus lawm ces kuv yuav muab coj los zuaj coj los puab ua ib lub ib lub na. Ces thaum nej muab los saib yog tias nws zoo zoo, nws zoo li cov nkos mas yus noj thiab nws muag muag sib sib li ntawd es thaum nej muab ntxi na yom, es nws puas pom cov zoo nkaus cov thoob huab li no na ces nws su txaus thiab nws zoo lawm, txhais tau tias cov hmoov peeb no nws zoo lawm na. Thaum nws zoo lawm ces nej muab coj los mus zuaj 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 li no ib pliag, ces nej mam li muab tu ib half coj mus cia rau ib lub phiab na. Ces qhov nej tsis siv no nej muab ib qho dab tsi coj los npog txhob pub nws raug cua, yog nws raug cua ces yuav ua rau cov hmoov peeb no tsis zoo lawm na. Ho cov nej muab tu ib lub ib lub no los nej tsum muab dab tsi npog thiab thiaj li zoo na. Ces nej muab coj los mus luj kis lus ib lub 90 gram. Qhov kuv luj no mas vim hais tias kuv nyiam kom kuv puab tau cov qhob noom cov bread no nws loj xwm yeem thiaj zoo nkauj na. Ces yog nej ua li kuv qhov recipe no ua 90 gram ces tau tag nrho yog 18 lub. Ces nco ntsoov thaum nej ua tag muab npog li no cia na. Ces nej ho thau ib lub zuj zus coj los luam ib daig nyias nyias li no tab sis txhob luam nyias thiab, luam tha ma das xwb. Ces nej muab cov nqaij kauv rau hauv, nco ntsoov muab lub qab no kaw kom ntom ntom txhob pub ntxi. Thaum nws ci tau lub qhob noom los cov nqaij thiaj tsis tawm tawm hauv lub qab hauv na. Ces thaum ci tau los nej muab npog hnab yas zoo zoo li no txhob pub raug cua li 1 xuab moos, tos kom nws su txaus txaus mam coj mus ci na. Tab sis ua ntej no peb los tsoo ib lub qe, lub qe tab sis yuav lub nkaub qe nrog rau 2 tablespoon milk ces yuav muab coj los mus npaj pleev rau cov qhob noom, cov bread ua ntej yuav muab ci na. Ces nej yuav tsum muab do kom sib sib ntxaus kom tag li no na. Ces thib no ces nej muab pleev li no na, nws su su txaus zoo nkauj lawm ces nej los muab pleev li no rau, muab pleev li no rau kom tag ces mam li coj mus ci na. Cov pleev no nws pleev pab kom lub qhob noom ntawd nws siav los daj daj tus zoo zoo nkauj na. Ces kuv yuav coj nej mus qhia hais tias kuv ci li cas. Kuv tso rau bake ces kuv muab qhov temperature tso rau 300, ces kuv ci li 25 nas this xwb na. Ces thib no ces kuv coj mus ci lawm, coj mus ci lawm ces cov bread ib pliag ces nej yuav tsum nco ntsoov los muab saib os. Ces thib no ces nej yuav tsum los muab saib es nej los muab cov bread nej ci no nej muab rotate, nej muab sib hloov na, ok. Nej muab sab pem tig tuaj rau sab nram no kom thiaj li daj tau xwm xwm yeem na. Yog nej tsis ua li ntawd ces thaum cov bread siav los ces cov tog nyob sab nrad nws yuav ib niag kub hnyiab zog cov pem no ces nws daj tau tsis zoo nkauj na. Ces nws siav lawm lauj, thib no siav lawm ces los peb sib cog saib seb ntxim qab npaum li cas na. Ces nej ua ib co butter coj los mus pleev rau cov bread no na, muab pleev rau kom nws ci ci daim tawv qhob noom ntawd thiaj tsis qhuav qhuav na, tab sis nej tsis nyiam nej tsis pleev los tsis ua li cas. Tiav lawm lauj, ntxim qab heev li os. Nej puas pom hais tias cov bread nws zoo thiab zoo nkauj npaum li cas thaum nws ua tau na? Lub qhob noom nws zoo zoo li no nws tsis tawm na, nws muag muag zoo zoo xwb. Cov phooj ywg, thib no ces ho los peb saj ua ke seb qab npaum cas os. Ntxim qab heev nawb, nrog kuv saj nawb. Qab kawg na. Thib no ces txias lawm ces nej muab los qhwv hnab yas li no cia rau hauv taub yeem os. Thaum twg nej noj ces nej muab coj los rhaub microwave li 15 second xwb ces nws yeej zoo noj lawm nawb. Es ua tsaug nej los saib kuv qhov video no thiab os. Es nej ho coj mus sim ua nej puas nyiam na. Es thov pab los caum kuv channel no thiab. Ua tsaug.